Shalom, uriya ni Tuhan, nanulungan di bagasa tuata Yesus Kristus, adorang sohita tangin hata ni di bata di bagasan partikienon, marsada ni rohita martanya kita. Dami na sumurung siyan saluh na roha, ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hata ni Tuhan na saur tuhita dia pala partikenon dine mention buku barita nauli na sinurat di si Lukas bidusia manguka mesa naik 50 sada masuk 122 om hata ni Tuhan tapayo ti hukma alai di dalam donok ari hababakikna di patohom mabuhina mardalan tuhuta Jerusalem. Las disuruh ma'aka suruanna patujulona. Jadilah manasida dibongoti masa dahutan nela Samaria. Paturehon pardonginana. Gabidang dijakun nasida ibana. Ala di patohom buhina lahu tu Jerusalem. Marnidei sisianna si Jakobus do si Johannes di dokma. Tuhan anggo oloho. Udoko kawima turun apin siyan gijang mangalasehon nasida songon na binahin ni si Elia. Alay humusor ma ibana honahata ma nasida dibahenin nama. Dang diboto hamu hape manang to di dia di hamu. Ay laho paluahon dada mangago hontod di ni jolma anak ni jolmay. Ubahin naro jala tuhutan asing nama ditopot nasida. Uju ditongad dalan nasida ninasahala mamadok ibana. Say hitunok doho manang tu dia pehola. Didok Yesus ma tu ibana. Namarliang do anggo atwasu. Namarasar do kidong namartonga-tonga langit. Alay anggo dianak ni jolmai. Dan adong hapeahan ni uluna. Ia tu sahala na asing didok ihut tonau. Alay didok ima. Luas au jolo lau mananom dama. Alay ni nama mando ibana. Pasobuma akana mate mananom namatena. Alay anggo hobor hak ma mamaritaw na rajam ni dibata. Sahala na asing mo sa madok. Uyut to peho Tuhan. Alay luas au jolo martinading hata tuak kadongapu sa bagas. Alay na Yesus mamado ibana. Namajama ninggala. Mamereng tupudi. Tung naso tau mai Tuhana jaon ni debata. Ido pajahon na. Huria nenolonga di bagasan tuata Yesus Kristus. Ujahan nasa tuhita di bagasan partikenon. Didokon satia banghito debata. Molo tabereng di bagasan parmolu si sonari sasahalak molo nunga setia ibana madohoti sasahalak saluhuna diulaho do pataridang hasationa isarana songon akatim sukses tusada calon bupati dihokop nasida do calon no diokop nasida do na didukung no dipatudo nasida do pakokopon nai marhite-hite hasetiao lasongo dia pe didok julma tu calon non manang nadinggan manang naroa alay anggu nasida pasti selalu pasang badan manang membela habis-habisan idu hataridak hasetiao. Hurian nolonga di bagasan tuat Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita nasa hita di apala partikiano. Dung mardonok kun huta Jerusalem Tuhan Yesus wa kasisianna. Disuruh Tuhan Yesus ma sisianna majulo ibana masuk tu sada huta ni hala Samaria. Alai hala Samaria na aru di hutai dan majak kon haroro ni Yesus. Alana diboto hala Samaria, Yesus si hala Yahudi. Tak
takas do adorang su Jesus be nung adong parbadaan manang parbolak-bolato naso tupa marsipak kulingan hala Samaria do ala Yahudi ido bahen dan dijakkon hala Samaria Jesus do kasisian alai dung dihilala kasisian na hala Samaria na sumajakon na sida gabi ma si Jakobus do si Yohanes ma dipatarido na sida murukna mangido ijin manasida tu Tuhan Yesus asa dipatupa na sida mangago mana mangaripason saluhut na hala Samaria marhite-hite api na turun siyan banua gereja songo na pinatuduhon ni si Elia ditikin na mararohon akajon manasong porsia tu di bata. Ale ahado alus ni Jesus. Ditulupi Jesus do pagi do di sesenai. Dah. Justru Tuhan Yesus pasi ngoton nasida didoko Tuhan Yesus dang songoni na di rohani di bata manang songoni todi na mangulu di nasida. Todi na mangulu di nasida dada todi na mangagohon. Aletod di na paluaho. Marhite-hite na masai penolakan yang terjadi dari orang Samaria itu mau menunjukkan bahwa resiko kesetiaan dalam mengikuti Yesus pasti ada penolakan. Resiko dalam mengikuti Yesus pasti ada kontradiksi. Resiko dalam mengikuti Yesus pasti ada penderitaan. Tetapi satu hal yang ditunjukkan oleh Yesus, sekalipun ada sebuah penolakan terhadap kebenaran yang ditunjukkan oleh Yesus, tetapi penolakan itu bukan menjadi sebuah alasan untuk menghancurkan orang lain. Penolakan itu bukan menjadi sebuah kebenaran untuk menghukum orang lain. Dan ditulupi Yesus memang pangalahon ni hala Samaria. Alai dalan ni dibata dan somani. Hurian na nolongan di bagasa tuat Yesus Kristus. Dumar dalam musin na sida. Adong masahala. Mameleho diri na nang mandohoti Yesus. Takas madido ibana. Uhit tomaho. Manang tu dia peholaho. Adong masalah na berkomitmen. Ikon ihutonoko tu dia peholaho. Ini menjadi hal yang menarik. Ini menjadi hal yang begitu luar biasa. Aku akan mengikuti engkau kemanapun engkau pergi. Alai, adorang sodihuton. Sisa halako Tuhan Yesus. Takas do dipasingok Yesus. Resikona. Resikona di Tuhan Yesus ma tu sahalaki. Iya atuasu adong do liangna. Iya piro na martonga-tonga lang adong do ima asarna. Ale anak ni jolmai. Dak adong inganan na. Nah, amang ina. Paduhan ni Yesus son nang patuduhon. Ia tujuan nama dohoti Yesus dada asa madapot hasona. Takas masada resiko bahwa ketika mengikuti Tuhan Yesus Kristus akan banyak hal yang didapatkan, penderitaan di dalamnya. Unang gabi tarkirim akajun manama dohoti Yesus. Baru na paduahon. Adong mamuse ng Yesus na manudo ibana. Ihutom maaw. Ale ahado alus ni nadijo ni Yesus. Idok makluas maaw julu laho mananong dama. Ibana dang menolak. Iba na madoko paluas maju julu lau mananam dapat. Memang ada tradisi di hati hai. Seseorang anak itu harus menurut kepada orang tua. Alasan di iba naon, dada alasan na di baik-baik. Memang tari dadu berruhu mana aturan di Yahudi. Jangan diboto Tuhan Yesus dosa si tolak. Ale ado alus di Yesus tarigot tibana. Didok Yesus ma tibana. Pasobu maak kana mate.
mananom na matena alay anggoho borak maho mamaritam harajam ni dibata. Adong hata doko Jesus paluas mana mate mananom na matena. Namarlapatan mai Jesus na madokon. Unang paimatikip. Unang menunda-nunda waktu. Molonong adokop ko madohoti Jesus. Prioritas semua na madohoti Jesus. Memang gudang doa ke alasan bahenon. Neng menunda sada ulau. Alay anggununga madohoti Jesus dan besok. Ido bahen didok Jesus paluas mana mate mananum na matena. Namarlapatan Jesus na mandokon. Adong dusudina na mangurusi. Ale anggo urusanmu senari. Lama barita-barita nauli. Na mangihut ditugyo Jesus mamusenang sahalak asa madohoti ban. Ale amo to musi alusna. Luas maju au permisi. Nah, amang inang nenolongan di bagas Tuhan Yesus Kristus. Dungdok ko sa sahalaki musenang songoni dok Tuhan Yesus mamusenang mangalusi na majama ninggala uhuk mamereng tupudi tung naso tau mai tuharajam di mata. Namar dua roha, namar suam-suam kuku haporsyona, mau lembad dohoti Yesus dan tawi di rajam di mata. Sonari amang inang nenolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus sobar tujakan saatnya menghut Yesus aduna nang si pepot tasan hata ni dibata. Ngabuhatu tu taringo tu hasetiok ta. Gudang dojol masih sonario di bagasan akapar ngolonna. Ketika dia akan mengikuti Yesus banyak alasan. Tetapi satu hal yang pertama dan yang utama. Marhite-hite jamiton nang dipasahat hita ganuk marsada-sada. Madohoti Yesus. Berarti mengubah prioritas di bagasan parnguluod gabi mangutamahon ulaon tu Yesus. Maka ketika kita sudah setia kepada Yesus, maka prioritas kehidupan kita, prioritas utama di dalam kehidupan kita adalah mengutamakan pekerjaan-pekerjaan Tuhan. Walaupun memang gudang do pihak alasata. Gudang do alasata ibaratnya songonna ditupuk jamitan kadang alasata orang tua. Kadang alasata aka ulaon. Adong tolu sikap na dipatudo dison. Adong no musenang alasan madohoti Yesus sa dietok adong aka pangomoan. Aka parsaulian. Ale anggojol man ang setia madohoti di bata di bagasan parngoluna. Dia memprioritaskan segala sesuatunya. Dia tidak mencari alasan lagi. Akhirnya manginang unang baik kamu na aka alasan muna, aka ulam muna, aka si humisik muna, gabi dalam muna, madoko daun tu debata. Ale mulutung pedilah debata selalu na itu bagasan parngol muna. Selaku orang yang setia kepada Tuhan, itu menjadi alasan kita untuk mengikuti Tuhan. Kita harus punya alasan. Aku sudah diberkati Tuhan, maka aku mengikuti Dia. Aku sudah diberkati Tuhan, maka aku akan mengikuti Dia. Aku sudah diberikan pekerjaan yang baik, maka aku akan mengikuti Dia. Orang tadokon ali di ulaon. Orang tadokon ali di orang tua. Memang sikop do, jala tutu do, pasangap mo na tua-tua. Memang hidup patik di debata. Hidup patik di sikusa. Tetapi kalau kita buat alasan kita gara-gara orang tua, sehingga kita tidak mempermuliakan Tuhan, sehingga kita meninggalkan kesetiaan kepada Tuhan, itu salah. Amang inang nilonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Marhite jamitau di pasingot kita garuk marsada-sada. Jelma na setia madohoti di bata di bagasan parngolona. Iko gabi mabait di bata. Gabi na prioritas di bagasan akka ulaw na sigarupari. Napadwa ko na manginang. Semua dia di jelma na setia manghuton di bata. Jelma na setia manghuton di bata. Ikon adong harga neko gararon. Ada harga yang harus dibayar. Jangan kita berpikir Bapak Ibu yang Tuhan kasih. Ketika kita setia mengikuti Tuhan, maka berlihat-lihat. Ada harga yang harus kita bayar. Ketika kita sudah setia kepada Tuhan, maka harganya adalah setiap saat hidup kita mempermuliakan Tuhan. Maka harganya adalah bahwa kita harus
beribadah kepada Tuhan, maka harganya adalah bahwa kita harus berdoa kepada Tuhan. Maka harga na digaran ni jolma na mangyutod debata saluna di patupa ala ng jumolo da ibana diarkahon debata dia kebaga separngolona. Maka orang yang setia kepada Tuhan, dia mampu membayar harga dengan segala resiko yang ada. Amanginang dan nolongan di bagas Tuhan Yesus Kristus. Songo di patujulo ni jami taon takas ami doko na kania. Mulujol manung setia mendukung seseorang di hokop. Nah kita peko songo ni dua manginang. Ikon hokopot tado namar Tuhan di bagas parngolota imarkana. Na patuluhon songo dia di jelma na setia manghutot di bata. Jelma na setia manghutot di bata. Dan mangalului aka alasap di bagasan parngolona. Dan doko be jolo on jolo mamora au jolo songo songo sada carita. Adong masahalak na poso na naing mangalului perkali jodoh kayo. Dijumpangi padita baiba di dokma. Ali anaha. Layani madibata di bagasan mo. Amay dokon na poso. Paposo hudo piau padita nami. Jolo agak tubang maju. Nina, jala julu karejo maju. Mulu karejo nungana nungadinggan karejoku. Ulayani pe gabi parhalado piau. Mardala mapartikia dapo dinaposo om makarejo jala barumah tangga maibana. Roma padita musena. Urasa amang ikut gabi situ adoho di tonga-tonga ni huriatai. Ame doko di bana. Gap adong tiki ko ang pandita. Si bukit ka di joku senari. Percuma do gabi situ au ang gudang bui maruting melayani. Dap roha ditolak imana to. Jala dumma tu ibana. Marsahit-sahit mah. Ama didokon padita itu ibana. Amang buhadrul ham melayani Tuhan. Nang namatu mo nang marsahit to. Ima tutu amang padita nung asala piao. Dak adong beteki ku melayani Tuhan. Amang inam jujur do hita somot carita. Segudang doa ka alasata asa pada diri sedebata. Alasan ini jujur masuk akal jala tarjaloroha. Alai anggunung setihi tamaduhoti di batan dang adung be alasata sisoni. Alinya manginangi ngotamu na mahata ni debatao. Jumolo do debata patu duhona setiaw na tuhita di hokop pita di sesa dosata. Jala sampai mati ibana di hau pinorsila. Salutnya hasetiaw ni debatado i. Alana setiaw di bata makaholongi saluta kaparngolota. Berarti hita salut nape eko setia mama dohoti di bata di bagasan nakaulota. Tapatarida mah setia tai di tongo-tongo rumah tangga. Sapatarida mah setia tai di bagasan nakaulota sigado parta dok matu di bata. Tuhan naposom doau. Tuhan leogogo tuau mangunan akalomoni roham. Asa unang gabi terlena au aleniak kanaro di portillo. Soalnya dok ni Tuhan Yesus Kristus lului maharaja ni di batado asito na dungi tabaw na makaodeng di hamuna di Matius 6 ayat 30. Ingot tamu na inang Jermana setia tu di bata marsi taonon do. Jermana setia tu di bata marukil do. Ale nampe marsi taonon nampe marukil molo setia hita tu di bata. Urupan ni di bata do hita manansal. Le porsia mahamuna di bata setia do tu hita. Ala di bata setia tu hita peko setia mama dohoti di bata di bagasan salut na gulmi di baga guluta. Amin martanya kita. Mulia ati mau sobaruhan nami Tuhan ali Tuhan di bata Jehovah. Di asidot holong ni roham na totor di lahom tu bagasan ngulu nami. Nunga taruli hami marhiti hiti hatam dia pada partikeno. Ajari hami maka nguluon hatamo di bagasan ngulu nami sigano pari. Mulia ati Tuhan. Todim parbadia mangalio gugu tuhami asa gabi setia hami madohoti ho nang pe gudang at kasih tahu di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.
Shalom, salam sehat, Tuhan memasuki kita.